Ya, hari ini kawan, kita sudah mengisi grease di yang alat perawatan rutin buat semua unit. Jangan lupa like, comment, dan subscribe buat para pejuang. Oke teman-teman, cek apa ini bang? Oke, mau cek grease-nya sip yang Sampai ke masuk ya, masuk beda dia. Oke. Masih banyak kok. Kelihatan nih. Masih banyak kok di bawah. Semuanya. Majun. dalam itu. Terus kita nih dari sang perkasa. Meskipun puasa, kita tetap semangat. Puasa tidak menghalangi. Tetap beraktivitas. Luar biasa guys. Sedang mekanik muda. Mekanik muda kita nih. Oke, cara ngeceknya di ditusuk baru. Minimalnya berapa senti? Iya. Jadi itu masih bagus. Itu pengecekannya tiap bulan kah? Iya. Oke. Ada tadi sudah. Oh iya. Bagaimana di dalam nih? Ini bagus ini. Masih ada ini. Masih banyak ini. Tapi Kurang juga kayaknya. sip. Oke guys, sampai di sini. Far, far makes no sense.